E edifisio aki ta un edifisio bibu. E sa e edifisio aki sa kiko ta pasando rònt den dje. Anto fer tempu ya ku e tabata e sentro di yoga kaminda el a kuminsá tur tur kosnan ta wòrdu doná no hendenan tabata duna asina boluntario no tantu pa kosnan den e edifisio komo airco, frishidèr. Stoel, tur kos ta wòrdu duná. Asina tambe el a sigui pasobra manera Marugia a trese dilanti kon tantu koperashon ku nan a haña ku hendenan a koperá. Wèl ta e edifisio mes ta pidi loke ku e ta e ta nesesidat di dje. Awor bosonan ta ta parti di yoga, bosonan ta parti voluntario tambe di e grupo? Si, te kaminda ku nos por pasobra ya nos tur hende tin nan keaseresnan kaba. Si algun dia ku nos por yuda un ratu nos nos ta nos ta welen si pa hasié. Pasobra esaki ta nos nos sentro hopi stimá. E tabata nos segun e ta ainda nos segundo kas. Pasobra ta akinan nos tur nos programa grandinan tabata tuma lugá tur tur añanan. Antes nan na aprel semper nos a tin nos congreso asina bunita weekends den den aprel y nos programanan cu tanto nos tabata dedica na dje pa henter comunidad di Boneiru y hasta nos a tin hendenan di Aruba, Corsou sa bin pa participa na nos programanan di congreso. Dus nos nos lo por yuda si algun dia. Pa pa sigui engrandesé e meta ke tin awor aki.